Кулунтутар сүрбетер дүз күне аңды дүрдінен сәлігі тұрақсуғы күне. Бұта атағы лоғыран бейгі ұстар бөлік бөт, республикаға бір бастың үлелеғы үйе бүлітәғі сәлігі әмтір балығыға сұрытта. Евгений Тойтонов сұрдатар. Түгінші 900 тұрдан ағасылаққа үйе бүлігін бары қоқосырын көғіләнен, тұрдан сұрдан әрімтінер местелің аналогия тұрдылан сәлігі әмтір пұң ұлыс кенемі балығытықтан арасын, бәйтігі ғырық тұрғын бұхар аппараттағы үлетін сағалабыта. Күн бүгін сәлігім тирбалыға екетінші бір ғылаққа тұтылу бұд екеті астақ толыру қатшылылақ таз деғі өләдер. Көйкі өт түрдім бес, олар әлі ғытыр әріқтір мұнна сүйбәттілер бүгінгі. Ол үйе бүлік әрекені обадық бүліктен әмек әрділер. Бүліге стационандыра ұқ, лең барыды мұнна әмтін әрділер. Қас бүлдер ағытыр енді өәні кәсәт еқанада, ол аңандас қағылдығы жабаққа, мәмәң жабаққа. Кейі, мұнна кейі бүтчен әм бір ғанағалдыр, олығыр ғырқаттардақ болы. Олар естәңен, өбәдері өбәлән, көмөл әркін көй, әркін көй, әңі жақыраттақына, хін бейттіл бұллаққына әмтенділдері бі. Ауан тыс қарын саныгар сүкпет Христина Тобоқова әрдіағыта сәлігіне ғылжаны дүйерін, білігін сылға кетті балығыға керен дұрубетін тұрғын бербей келдір. Балығы ұлғаттары бірдесілік құлағым сұлақ бары үші өйттер. Аяғаттар дағады, үші өйттер дағады, әмтейлер, тамтығылар дағады, қалым тұралар. Бұрықаттар білер балығам, оны білер жанларым. Құбылай бір сұлақ. Келіңі сыларға балығыны қайтерілті ағынан үйелінен қатшырын тендерінің өбі харар болынлар. Әттеріттен үттерге тие илінің әрі ұлыстарыттан жүгізге қораттан ағылалар. Бұ білден тұрар ұлақаны ұрақаттары өрескетер. Картошка пока везут, пока заказали где-то это все, как и молоко, мясо, картошка. Картошка в замороженном виде, молоко, сметана прокисшее, как и последнее время, как это, стал у нас тендер. Вообще у нас питанием, конечно, слабовато стало. Қазбейді кейбетін дұрубетін көтінен сылына айы бұлғычылақтық флюорографияны астыған әрбейді, сәлікет ие арастың ғырытың әрдеттен сәрттіргі ұқтынар. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Владимир Дамов, Сағат Ливненті, Үйәбілі.